Nipigie makofi nimwaletea basi ingine. Amen. Mmenipigia makofi. Mufaga bado na wapanga na muhothi wanyu ngamenya mutigathinike ni guthie ni sadaka zenu, msisumbuke kwenda kwa Mungu. Ndamurera kabathi kangi tondu nyonaga ira nene mutiendete ira nene muno, kwa sababu naona upendi ile kubwa sana. Wenda tutu tunini nigetha mugakuhaniriria. Napenda utu tudogo ili mnakaa karibu mukaria musene na kuonda story. Amen. Amina. Sasa nimwaletea kabathi kengine kadogo. Muthie kuria mukwenda. Bora mwende mtende mema. As long as ino irungu murathi gwika wega. Kama mnaenda kufanya vizuri mama irungu. Hii kuna guothe murenda. Nyinyi nendeni. Msejie miturire na muhutie ngoro ciao. Badilisha maisha na muguze mioyo yao.